Šta je, panika? Panika mi za vas. Kad vidite pitona, sjebat ćete se totalno. Skini se gola! Ali ovako za ruku, samo i vrati se odmah. Pa idemo bre! Pa čekaj, Tero! Pa šta je ovo? Jel mogu da ga uzmem za uspomen? Baš sram te bilo! Šta te zapucam? Čovjek je Tito za sve nas, jebot!